Sang Paripurna Ibrahim Bintang. Jelang fajar berkilauhan cahaya ke seantero negeri, memutar-putar menyelisik gelap, memadu padan sang anak kampung di tanah rantau, menyusuri jengkal demi jengkal tanah Jawa nan padat, yang akhirnya kau petik wanginya di tanah Mataram. Kau tuntaskan mimpi sang rahman tua, yang seakan masih asyik dengan radio bututnya mendengar kisah kolonial yang pergi ke Syabandar. Ketika tanah Bangka memanggilmu datang, ada asa di sana. Juga mungkin bunda, mengapa ia datang kala Jawa digenggam. Dilema antara istana dan belantara membayang, tapi tanah ini memanggilmu pulang. Tak mudah untuk Rahman setengah bayar. Kala kerabat lama enggan melepas, kala pulau ini butuh secercah terang, tak mudah. Tapi ia adalah masa depan yang nyata, tempat banyak mata menatap pinta, tak mudah. Dan akhirnya kau putuskan bersamanya. Maka kala matahari beranjak siang, kau tebas segala rintangan, meja-meja yang pongah kau terjang dengan garang, tetap dengan khas senyum dan pipimu yang cabi. Sesekali kernyit di kening melintang sungkan. Kau tuntaskan hasrat dari wajah-wajah penuh cemas, kau tinggalkan Jawa yang gemerlap, meniti buih menapak belantara bak wangi subuh menjelang, menemani tawa-tawa si anak muda menari jingkrak girang kala tuntas lembar demi lembar. Ada tawa di sini, ada tangis di sini, ada mimpi di sini, juga ada resah di sini. Tapi kita terus berdiri, berjalan, lari kecil, dan berlari. Dan kaulah yang mengalunnya, lembut, kalem, menunduk, lalu senyum lagi. Ah, begitu dinamisnya, sedinamis ketika kau pancangkan diri di ujung kampung yang sepi berdiri atas nama totalitasmu, atas nama keteguhanmu. Kini senjamu menjelang, tapi kami tahu bahwa kau menolak kalah dalam perang, menolak pergi kala jemari kami masih menyatu di depan dada. Dan kami tahu bahwa ini hanya cara negeri memperpanjang baktimu, bukan untuk pergi, bukan untuk diakhiri. Wahai sang paripurna penyokong negeri, kau paripurna, tapi tidak untuk sendiri. Bersama istri setia yang tetap jelita di jelang senja, juga bersama mimpimu yang akan kami teruskan. Kami hormat untukmu, sang paripurna tanpa ujung senja. Dan saat paripurna tiba, sempurnakanlah rasa hati. Gunda tak berarti sedih, karena kau wariskan hamparan ladang peradaban yang ditulis pahat namamu, tidak di mana-mana, tapi di hati kami. Tidak di mana-mana, tapi di relung sanubari kami. Terima kasih kami.